Чыл сай кибірлі январь-февраль айларда 9-11 класстардағы ӱгренҷілернің пілістерін сынахтап, паалир пӧгінең аймах предметтерҷе республика синінде олимпиадалар иртірілчелер. Асхыстағы лицей-интернаттаң анда пӱӱл прай 200 ӱгренҷі араласхан. Оларның аразында экология предметче 10-ҷы класстағы Артём Чебодаев чиңісчі пол парған. Аны тимнеен биология ӱгретчізі Алла Чильчигашева. Ол чон палазына піліс пиріп, 40 чыл істен салды. Уроктар соонда ол палаларны халып, ол нимені, экологияны ниме, потому что уроктар чоғыл андағ, а тимнирге кирек полған. Аннаңар уроктар соонда ниме итсе, но ол палаҷахтар постары кӱстенҷіктер, уғаа хыйғаҷах палаҷахтар. Аннаңар ниме итіп, оларның ниик полған тоғынарға. Пӱӱл аймах предметтер аразында Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінің паза литературазының олимпиадада оларның илеедезі араласхан. Физкультуранаң ікі олған сыйыхтығ орынға читкен. Оларның пірсі, 9-ҷы класстың ӱгренҷізі Вероника Асочакова, пӱӱл ікінҷізін позын сынады. Итсе, пылтыр ағаа оң полбин парған. Аны тимнеен ӱгретчі Александра Кидиекова. Итсе, экология предметче пу школадаң республикада ікі олған араласхан. Оларның пірсі Роман Казагашев, районда утхан даа полза, региондағы оң полбаан. 10-ҷы класстағы ӱгренҷі Артём Чебодаев ас-тамахты кірлепчеткен чир-чайаандағы ниме-ноолар аттығ проектті матлама арачылабысхан. Анаң ол пала кабинеттең сыхханда, андағылар тіпчелер: Асхыстағылар пӱӱл хайди матап тимнен салтырлар, я, хайди матап выступать полчалар тіп, иди ис халғам, иди чоохтасчалар. А парар алнында ол пала піди тіпче: а пісті Асхыстаң парза, ноға хайди танып алчалар, что піс Асхыстаң. А мин ағаа, а ол позы тіпче: пісті олар должны таниға, хайди піс выступать полчабыс. А мин ағаа тіпчем: давай син сірен. Вот ол анаң иди кӧзіт пирген. Асхыстағы лицей-интернат тӧстелгеннең пӱӱл 155 чыл толча. 1869 чылда, 10 январьда, мында пастағы уроктар апарыл сыхханнар. Пылтыр оларға «Полған на олғанның чииди» федеральный проект хоостыра хоза ӱгредіг пирҷең программаларны чуртасха кирерге 1 миллион салковай пирілген. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.